pulo ya. Nak nerbang pulo ini. Yo, yo, Gus iko ni ngato-ngato tanggung renteng. Iko ni tanggung renteng. Ah, apo iko ni? Nelepon. Halo. Oi, ngapo, Teng? Gus itu lah, merbang pulo, itu lah hari Senin. Merbang tu lah datang. Ya, lagi dulu, Gus, aku iko ni, ado orang nelpon. Repot, repot. Oh iyo. Di mano? Iyo, di rumah kami tu lah. Oh, di rumah kamu tu lah. Mesakkan kamu bae. Iyo, kamu nemu tak tekap di aku iko ni? Aku tak ulah, tak tekap. Tiap minggu. Mama kan nunggu Rebu, Rebu. Rebu, Rebu, Umari gajian. Umari tu ado lah situ ni, nek, merang mogok iko ni. Iko no, bayar bank pulo, tu tak aro. Kadang-kadang duduknya. Yo, yo. Kamu, aku tahu lah kamu. Belum lah orang datang lah dibayar. Yo, kamu tahu lah tak galak datang kamu lah. Iyalah, dulu duitnya tu. Yo, minggu tadi kamu dak Pancasila. Pancasila, dah acak, orang tua-tua kamu dulu kan. Aku ni belum lah ada sana aku bayar. Yo, lah kita ngomong ya, awak nemu nunggak. Tak syukur hari nak nanggung renteng orang. Iyo, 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 kau tu kurang orang tu galak, ah. Orang makannyo. Tahu, gosip ikut itu ni, banyak orang kabur, kabur itu ni. Yo. Jual PLN, jual lampu. Oh, lah orang. Rumah tangga rusak. Jangan tahap benar. Makonyo tak usah basengnyo nak minjam-minjam duit. Dak pacak. Apo nak tepinjam-pinjam? Iko ni lagi mogok, Gus. Mak mano dak tepinjam? Nah. Temakan duit itu ni. Tu nak main tu tak ada duit. Jadi dah, Bu. Dah berijo Gus mayar ni. Aku ni nak ke rumah ni. Asak ndak, Bu, ambek di duit. Dah ambek urang nak minjem ni. Agak ado rezeki mayarnyo tu. Ni mano nak ado rezeki mun dak begawe. Ya Allah, sebab itu, baik ku hari. Tahu lah musim mogok tu ni. Tak, baik ku hari ndak besanakan duit. Ya. Yo, bak itu nian badak kito sanak dengan duit. Bagus, aku nak itu dulu, nak ngari lini itu ni. Lin dah juga nak nanggung-nanggung orang. Yo, yo, itu tu alek lari. Kemano? Batam apo? Assalamualaikum. Ulin. Ado dak? Bu. Ah, kau lah datang ya. Bukan hari apa kan? Hari Senin pula. Iya. Kami nunggu Roman dulu ya. Iya. Mana Roman tadi? Aku telepon. Roman tadi. Ayo masuk dulu. Ayo. Nunggu Roman. Kita nak di bawah, apa nak? Di bawah apa, Bu? Di bawah ya? Digeser kan dulu. Duduk dulu ya. Iya, Pak. Nak nyuruh Roman tadi. Kok enggak tuh? Jarinya ya, pegawai. Mana ya? Kenceng nak. Siapa? Rika. Rika, Rika Heru itu ni. Dak tahu, di kabar tu berari oleh pentakan Bang Kuncup iko ni. Lin? Lin. Hei. Oh, Lin. Lah rame. Ya Allah, iko dah lah ada helm budak bang iko ni. Cepet, cepet. Oh, gawe Rika ni eh. Pak Nu ninggalkan anak dua ekok. Tinggalkan nyon. Berari dah luari. Gara-gara bang dak bang iko ni. Gawe Rika ya. Lin. Oh, baru datang. Ya, kan jadi hari Rika. Kamu tak taruh di rumah. Uji orang berari dah luari. Kamu tu lah tanggung renteng aja, aku tak taruh duit. Tak ada mana aku, maaf, bay. Dah aku juga. Nok. Bingkang tak malu. Ya Allah, aku mau apa ya, aku nak duit 20.000 iko lah. Anak-anak sekolah. Kau masuk orang mana nunggu? Assalamualaikum. Salam. Ya, ya, Ratna lah dulu. Iya, Bu. Lama lah. Sini kau, anu, kau tu. Geser dikit. Siapa Ratna yang kau ikut? Siapa namanya? Budak baru caknya, Ratna ya? Baru magang. Baru masuk cak minggu iko lah caknyo. Iya. La ilaha illallah. Ayo, nak siapa, siapa? Boleh mimpin doa, Bu? Aku nak berdoa dulu ya. Bukan absen dulu. Doa dulu, Bu. Doa dulu ya. Iya, iya. Cepet, Lin, yo, aku ni ikut. Oh. Tahu ruang di rumah. Alhamdulillah. Ayo berdoa galo-galo. Iya. Berdoa kito, anu, pacak terbagi bank itu ni. Amin. Pacak jangan ke berari-rari cak orang tu. Amin. Ya, ayo. Doa mulai. Amin, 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 amin. Nah, kita absen ya, Bu. Iya. Bu Lin. Ya. Bu Yus. Hadir. Bu Nurul. Hadir. Bu Rika mano, Bu? Kemano Rika tu? Tadi tu kami lari ke rumah. Ya. Baru, nah, ado lakinyo Heru. Pergi tak tahu berlari ke mano. Nah, betul. Ndo ngiringkan orang hilir itu. Tak tahu. Tak tahu inyo. Mano kito ikut ni? Itu jual anak. Mano aja nih, Bu? Lu tak taruh, tamu itu tamu renteng, taruh ya, itu. Kita kan dulu, no. Aku main dulu, no. Iya. Nah. Ya, busuk ya, Bu. Kan kacang bae lah, kacang balik. Aku, anu, yang mari ni. Ndak nabung, Bu, ya? Pinjam dulu, dong, tak nabung. Oh, iyo. Iko ni, laki kami ni lamo tak pandi. Dang anu, apo? Saro, iko ni Ratna. Kan Rika dan ndo nampak. Ndo. Coba kamu gari wae ke rumahnyo Rika tu, kami tak arun tanggung renteng itu ni. Omongkan di laki itu, men tak arun duit, jual kambing, wae, bang, jual kambing. Yoi, tahu bener, orang baru. Ado-ado kambing. Harus udah ya. Aku galak lewat belah itu, Bu. Oh, belah itu. Iya. Ya, kamu gari balik ke rumahnyo lagi. Dah tak bisa, tapi lupo. Iyo, ngobrol. Sudah, sudah. Dia tu orang lupo. Ya, sudah, Bu. Sudah lah, nah, ya. Sudah ya, Sob. Enggak, ya, Sob. Tak ada nyosok. Kau baca Pancasila kali ko, minggu tadi sudah aku. Baca Pancasila. Ya, baca Pancasila. Ah, Lin, numpang, Lin, aku nak kemek, tak tahan lagi. Tadi dah anu menekan udah itu ni. Belum lah kodak. Diburi tu, no. Cepat, Lin, ya. Sila tu kemek kan. Anjing tengas. Iya. Pindah gua lagi kan. Bak mano, Bu? Itu duit siapa? Hilang, nyala ke diri. Hoi, hoi. Bu, bak mano laju Bu Rika tu? Nah, tak tahu kami. Pangeran tu tak tahu benar kan duit. Pacak balik kito, Ratna. Dah, mah aku ke ladek deh. Terpaksa kamu gari ke rumahnyo. Tapi lah, digari oleh kamu tadi. Anu tadi, iya. Jadi tadi, anu tadi. Ado lakinyo. Lu nak ajak duit. Iya, tak, gari. Enggak ada katanya. Ya, baru lega. Oh, siram dah. Yok, siram, Lin. Enggak mau mambu, Bu. Ya. Enggak, ai. Iya. Bu, Bu Nurul, kan kamu nak cair, kan? Iya. Saya dah salah hari apa nak cair? Baca Pancasila dulu, Bu. Kau nak Amerika? Iya. Pancasila dulu ya? Iya. Hafal dah. Enggak tahu saya nyelat dua lagi. Mulai ya, Bu? Iya. Iya. Dari pertama ya, Bu? Iya. Ya, ya. Senyum-senyum, mulai nak cair. Kau nak merenteng Rika, aku ndo benar. Aku. Iya, aku nak cair. Terlebat senyum. Mulai ya, Bu? Ya, dari tadi. Satu. Satu. Pancasila dulu. Gantilah tua tu ya. Iya. Aku tak kena ini sejak sekolah bilang ni. Aku pakai rok pendek, nak buka ke kakak. Sudah? Iya. Pancasila. Pancasila. Ini, Bu, tanda tangan, Bu. Iya. Gimana? Iya, Dek. Sini, Dek. Ratna, kalem lah Salikon. Pikiran. Lagi anu, Bu, galau. Udah, Dek. Tinggalkan ayam. Iya. Kapan cair kau tu lah, nak ke Amerika, malah kena tak aru duit. Nah, 50.000 itulah. Bukan lagi, anak-anak kola kelam. Nah, Bu, cair, Bu, ya. 2 juta. Ya. Ya. Berapa? Foto dulu, Bu, ya. Ini foto dulu ya? Di mana? Di sini. Alah, yuk. Bentar-bentar dapat duit bahasa Indonesia. Wuh, biji ramal. Nak banyak foto. Foto, foto, Bu. Foto. Foto. Bangun. Hoi. Oh, Dek, kami endo nak nekap kamu gari bae ke rumah Rika itu ni. Di mana? Pakai pikul lah ya? Kau nak milu doh? Doh, laju lah, agak apa budak Facebook viral lah, malu. Ya, bak silo lah baik kau. Banyak pula. Anu, Bu, pakai buku tabungannyo. Itu nyo anu cair tu. Iya. Bu. BLT. Yo, bergaya. Satu, dua, celepot. Jangan. Kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sudah, Bu, ya, kami nak ke rumah Ibu Rika tu dulu. Iya. Main taruh. Terpaksa, Bu, kamu tu lah. Dah, tak ada benar, Pak, tamu renteng, tamu renteng tu. Tak ada duit, tak ada benar. Benar. Iya. Cepat nak berlari. Oh, yang itu. Oi, kau. Lah. Makasih. Kacang kari lah, rame tu kalau berlari. Iya, coklat tu, Pak, berani. Satu lah. Au. Ya. Ya. Ibu Rika. Bu. Nah, ada dak? Nah, tiga. Ibu Rika. Bu Rika. Oh, Rika. Bu Rika. Bu. Ibu. Bu Rika. Bu. Bu. Ibu. Rika. Ah, rusaknya. Dah, duduk dulu, duduk. Bu. Tangki cang, ya, lari caknya. Coba lihat dulu kalau ada. Iya, kita keliling rumahnya. Adem-ademnya. Bu. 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 Bu Rika. Ya? Ibu. Bu. Oh, Bu. Jangan kemai dulu. Nak kemai? Iya. Oh, ni aku nunggu Rika. Ai, lawang kau terkunci juga. Dah, balik, balik, balik. Balik, balik. Kemalaman itu lagi. Apa lu? Kemalaman kali kita, Ratna. Terbuka gitu. Balik, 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 balik. Kemalaman. Marah, duduk, duduk. Iya, duduk, duduk. Aku apa jahatnya? Kamu, kamu nak gus berani. Kita tunggu sampai malam, Bes. Tunggu sampai malam. Sabar dulu lah ya.